Fa pathum ka ngei. Nu pahnih, pa pakhat si. Khuathar. Hakha khuathar ka si. Paih hi kaa paihnak hi 2005 hrawng kaa pai. 2005 hrawng kaa pai. 2005 hrawng ka rak i pai i tu nikum tiang ti le ti te 2017 tiang tukum cu kan phan deuh rih lo i phan cang lai. Keimah ka kum hi sihsaku ah ka chuak. Sihsaku ah ka chuak ah tu si khoi. 29 hrawng. 29 hrawng ka si lai. 2008 lio ah hin Chin Myo ni ah hin Zatlang pei ah hin 12 ka rak tei. Tambik tei ka rak si. Kum ah hin. Cuticun 2009 ah hin anmah Chin Myo nih si loin Lai Tho ah khan 17 ka rak tei. Tambik teimi ka si. Kha mah cucun 2013 ah khan 14 ka tei. 2013 ah khan 14 ka tei i a kawng sung su he a mia sung su he ka hmuh mah kum ah khan. Ah kan nau le pawl hi thatlunnak ah cun tlawmpal cu herh ahcun kan i tlai ko hnga ti khi um ko kan nau le thachuahnak ah. Ah phang lo ah minung cu phang lo rak tlung seh. Kan i nuam tuk tu hi. Tlun lai ko hi. Ah sal mah tluk chan pian ah timi veimi cu kan i ngaih ngai. Tlung seh kan mah zong kan tha chuak. Bei kan i bei cio lai cu, tlaih cio lai, tlaih ve lai. Ka hmuh ning ahcun keimah nih cun thiamnak hi si ruat in ka ruah deuh in pumngan le pumfa hi cu tlawmpal cu a si cu si ve. Pumngan le pum hi zong thiam cio cio ah asinain tein a phiat mi a tuak ahcun thiamnak a pi deuh tiin ka hmuh ka ruahnak ah. Ah, an cun phut ahcun kan thiam ahcun timh ko. Oh, a zawn te kha keimah nih cun mah bantuk world champion ṭhawng tuk ti pommi ka duhmi cu zatlang paih zong ah pai seh, zatlang paih ah pai seh law pai bak seh, panga paruk zong tei ko seh, pakua pahra zong tei seh, cu dih hnu in bual co seh. Zatlang paih ah pakhat ma cucun singkhaw ah aa pe ṭhan lai, aa pek dih ṭhan in singkhaw ah paih dih hnu ah champion lak lai. Mah bantuk kha world champion ah ka ruahmi si. Atu bantukin hi ramdang lei tu ai pakhat pa a ṭhawng nawnmi he i paih i world champion pakhat tei world champion kha world champion tling ah ka chia lo kai nih cun hmuh ning ma cu si. Ah, lung hna sala bantuk cu ton ahcun tlaih dih ding si ko ti khin ka ruah ko. Cung zong he thengtheng cu um lo. Sinain tlun tlun ahcun kan i ton ahcun Ho ho ti khi um lo club zong ah ton ning khan ho paoh he tlaih khi caan nih pek ahcun ho paoh he tlaih ding si ko ti khin ka ruah ning si. Kaa lunghmuih bikmi hi Hniarlawn ah Ngun Tin Thang hi si. Hniarlawn ah Ngun Tin Thang he a rak ṭhawn lio te si ve. Hniarlawn ah kan rak kal i a rak ka tei. A rak ka tei khuathar lai tho ah khan pakua ka tei hnu ah pahranak a rak ka chuah hnawh. Lak zong ah ka thlak lo mah ahcun ka rak tei paṭhawng tiah aa chia ve mi si. Mi hi ka tei mi Ngun Tin Thang he kaa lung si. Kanmah chan lio ti ahhin cun a dang Hakha paṭhawng pawl vei pawl hi cu ka tlaih lomi an um ve lo. Kei cun ka tei tawn a sinain ka tlaih bal lomi ahcun lunglen cio cu si ko. A mui zong ka hmu bal lo, a mihring in maw ka tlaih bal lomi cu mah lawng si ko. Lunglen cio lawnglawng hi ka tlaih bal lomi si ko. Hakha paṭhawng.